Bismillahir Rahmanir Rahim. Añárar social mediat asé dé añárar Rohingyar murubbi hozorot ókkol, añárar Rohingyar nojuwan báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya Rohingya pablik hísabe social mediar mazé kissú mocuwara dibolla buli pablik aní loiyóre házir óiyi báiyain. Kissú social mediar mazé solodde moudu loi, mamala loi. Toi azi óilde 6 tarík, 9 mac. Toi mocuwara óibo de ziyán ekkán social mediar mazé añárar ettefaki báiyain ókkol, buzábuzi golot ónor zoriya, fúna buzá golot ónor zoriya, boóut doilla bodoilla endilla video ókkol YouTuberor mazé, WhatsApp gurupor mazé, pablikor bútore kissú mamala solodde dekír. Toi dekíyore endilla nizam mari táile de Allaye dóribo. Hámaha 2012 lóti social mediar mazé pablik hísabe mocuwara di aiccí. Toi akérir mazé mocuwara yián nodile Allaye dóribo en hoiyóre onorá miyantu házir óiyi de báiyain. Toi mocuwara óibo de ek lomboror mazé añára pablik báiyain ókkolottu, murubbi hozorot ókkolottu buzá foribó de ekkán ziníc. Añáráttu Rohingya kumottí raza uggúa. Añára Rohingya kumottú amir ó uggúa. Zibár nam de asé Abu Ammar Jununi Háfez Ataullah sáb. Kiyólla en hoilé, añára alhamdulillah aijja 60 bosóror uore boicói baade yó fura koume muhábbot goré dé, fura koume 100-ot 90 parsente fosón goré dé, héndilla uggúa añárar amir sáb, Abu Ammar Jununi sáb. Ibá ziyólot forouk, ar ziyólottí iri douk, yían honó mamala no, Allar hókum zendilla asé héndilla óibo. Añárar amir sáb, Abu Ammar Jununi sáb zetodin nakottí niyác asé, etodin foijjonto Rohingya koumor bútore uggúa razaye bonibar nái, uggúa amir sáb ó bonibar nái. Ibá duniyar uore zetokkal asé, hétokkal. Kiyólla murubbi ókkol, Rohingya báiyain ókkol, añára social mediat táiti táiti Rohingyar murubbi ókkolor fúañti 1982 lóti uróp bóre goitté goitté añárattú uggúa añçiya óiye goi social mediar mazé. Añára no dekí, e añárar amir sáb ibá kurbani diyóre Rohingya koumor nojuwan ókkolore ze góror mazé dou rakí no fare, ze zagar uore lori rakí no fare, hé zagar uore Rohingya koumor nojuwanor átor mazé ki nam bori hoó, lori cúra átot diyóre, aijja Rohingya koumor ducmon loiyóre larái gorí, Rohingya koumor ducmon ókkolore jahannamor mazé di félaidde, onorá beggúne suke dehór. Aijja Rohingya koumor átor mazé lori cúra uçí faijjé de hár zoriya, hár usilar zoriya? E añárar Abu Ammar Jununi Háfez Ataullah sáfor usilar zoriya, ibár minnotor zoriya Rohingya koumore mara de mora cíkaiyé, ki nam bori hoó, sistem cíkaiyé, keéngorí goré, keéngorí táke, ín beggún cíkaiyé. Étolla onorá añárar pablik báiyain ókkolottu zetodin ibá, Allaye ibáre háyatore lamba gorí douk, zetodin asé, hétodin ibá mone hoilé ziyólot tók, añáráttu ibáre amir hísabe mana foribó, Rohingya koumor raza hísabe añáráttu yá zendilla onorá añára mani zair, héndilla mani zaa foribó. Héndilla Mandela soó onorá, héndilla Imran Khan soó onorá, Endilla Aung San Suu Kyi só onora. Eto boro lidar, eto boro uggwá Rohingya koumor bahádur mujahed nojuwanoré setting goijjé de endilla ek Amir sáb, híbar uore honó ekkán elzam onora añárattú no tula foribó. Yián ek lombor partor mocuwara. Toi dui lombor partot ziyán ekkán de asé, añárar de asé, Amir sábor bái Háfez Umor buli hoór, íba yá Amir sábor zaga tuar, en hoiyóre uggwá cúru goijjé. Arkanottú añára Ustad Khaled, íbare, íbaye endilla Amir sábore dóra diyé, endilla hoiyóre ekkán propaganda gorér. Añára Cék Burhán sáb, íbaré uggwá elzam lagar. Ar bar añárar, ki nam bole hoó, Ustad Khaled, Cék Burhán sábore Bangladec sorkare dóri féille, híya uggwá elzam lagar. Ó murubbi ókkol, añárar nojuwan bái ókkol, Allar waste ín beggún stop gorí felo. Allar waste ín beggún stop gorí felo. Tanatani, sulasuli no goijjó. Há, zeto añárar Amir sáb zeto ki nam buli hoó, mosibotor mazé foijjé, óito fare, zimmadar ókkol baáre asé de ín bodoler. Toi zimmadar bodoler de ín zimma zaile goi buli fitna gora foribó né ki? Honódin fitna gorí no faribá. Zedún baáre añára pablik hísabe hoóidde, zedún ARSA zimmadar ókkol 33cán mullukor mazé baár decor mazé toiyar goijjé, óito fare ínoré bodoli felibó, óito fare no bodolibó. Ar bodoli felile inor uore aiyóre fitna fosad no gora foribó. Onorar gaa gaa Arkan no. 40 lak 50 lak Rohingya koumor Arkan, amanotor Arkan. ARSA hoódde íba 50 lak Rohingya koumor amanot. Abu Ammar Jununi sáb íba 40 lak 50 lak Rohingya koumor amanot. Onora yíanor mazé honó hálotor mazé ferecan ói no faribá. Onora zodi aijja 8 bosór foijjonto zimmadari loi táikko, aijja zimmadarire bodoliyóre ar zon tulí de yíanor mazé zodi naras óile, Miya Online loi, onora loi ki bec kom asó, edduilla be óibo. Etolla añárar Amir sábor sistem zibá asé, Amir sábor elóm zibá asé, íba borabor Ustad Khalede solai zar, Cék Burhán sábe solai zar. Hé motafe zedún mujahed báiyain ókkol, komandar ókkol Arkanor bútore asé, Ustad Khaledor andare tákiyóre, Cék Burhánor andare tákiyóre, onora beggúne maniyóre ham gorí zaibo buli incállah acá gorí. Toi yar age añára pablike honó zaiyóre, añára pablik báiyaine honó zaiyóre honó Arjentinar mazé kuthor mazé kes goijjí né. Añára social mediar báiyain ókkole zaiyóre honó ICJ mazé kes goijjí né. Añára social mediar báiyain ókkol, media báiyain ókkol, añára onora zaiyóre ki nam buli hoó, ecób ham gorí no farito. Ehón añára dekídde ARSA ki nam buli hoó, baáre asé de activist ókkolore mille de héndilla kiccú, tará akkonte po no goilleyó mor hálote adde nozoriya loiyóre dahá za. Hon hotár uore hoilé, Agost 25or mazé héndilla añárar ARSAr murubbi ókkol baáre, añárar Amir sábe tuille de héndilla murubbi ókkol, bidec duñribólla héndilla murubbi ókkol aiyóre kemor mazé asé, añárar Moloi Sodullar fúañti, uróbborek goródde, háluwa goródde héndilla yó dahá giyé. To age to bút ele 500 murubbi tulí baade, 500 murubbi no tulíbar age ARSAr uggwá fiyañra ailiyó dóriyóre baníto, fitto, ducconi goittó, ziyólot dito. Ehón to Allah dile zar zar boitta tete beggún cánti mikki óiye. To murubbi tuille murubbi ínoreyó mouka do na ham goríbolla. To murubbi íne zodi agor manúic rakíto sailé rakíbo. Agor manúic zodi rakíto no saá tará bodoler. Eén hoilé onoráttu agor furan zimmadar asé de ítarattú guccá ówa foribó né ki? Ki onorár honó yían zimmadari, onorár honó mirasi zimmadari noó to. Yían to Rohingya koumor ekkán amanotor zimmadari. Toi yíanoré onorá etodin kurbani diyó, yían Allar torfóttu faiba. Toi yíanor mazé naras óibar nái, yíanor mazé aró ape kuni gorí, cúndor gorí goríbo buli acá gorí. Yar baade añí ekkán kilibot fúrai di, hámica ek diyan kilib nogorí. Ziyán de asé Argentina kuçómot mor dimag óiye, ki nam bóle, 25 zon, 26 zon, Tarakain dóribolla gorí warrant goijjé. Ó bái, ín muke hoóite fúrai zagói de, nodórileyó warrant goijjé de yían óilde boro hotá. Te héndilla de asé, ki nam bóle, 2024 or mazé héndilla de asé, Hoiñasíri, Foizi farar fisóttu, Doriya Sorot, ar héndilla héndilla becá bicí, areggúa de asé, zunusait goijjé de yían, 1.5 lak, 1,50,000 Rohingya maa boináin ókkol zunusait, 2024 or zunusaitoré bordac gorí nofarí, ki nam bóle hoó, Bangladecór mazé arbar kemor mazé aiccé de yían óite, ecób dokument ókkol duniyaiye faiyóre, 45 raite faiyóre, 45 raitor andare zin de asé ham gorér, ítara loi uddá miliyóre Argentina kuçór mazé moddima goríbo hoiyé de yían cúñço hotá noó to. Allaré mato na bái. Toi zodi héndilla zodi ebala dunúwalla zodi duní gurufolla Rohingyare duní partottú zunusait goijjé de, duní partolla zodi world kuçór mazé zodi moddima gorí fare, yían Rohingyar kamiyabi noó niki? Yían naki Rohingyar kamiyabi noó? Toi ehón zibá de asé, ki nam bóle hoó, NUG hoódde íba foila cúror mazé Arkanor híbare sáñt dil. Bormare de asé ducconi goijjíl. Ehón Cinar mitinor mazé Min Aung Hlaing zaiyóre íte bála uggúa digiri fai giyé goi to. Bála ekkán modot fai giyé goi to. NUG hoódde íba ehón foñsi zul ói giyé goi to. Toi NUG ye 2024 or mazé zulum goijjé de ín, zunusait goijjé de ín, 1.5 lak manúic ekule fargái di de ín, Hoiñasíri mazé zunusait goijjé de ín, óre zunusait goijjé de ín, edún edún manúic mari félaiyé de ín. NUG r andaror manúic noó niki? Arkanor mazé Rohingyare maijjé de ín, 2024 lóti aijja foijjonto ín NUG r manúic noó niki? Toi Argentinar mazé kes goríle NUG ar mati fare né, NUG r, matile motto NUG r guñça decót Tarakain boni zargói noó ni bái? Te hétolla bóli óre hálot bála óiyoré aiyér. Toi beggúne mili zuli ham gorédde dahá zar. Eto bosór mouka ibá onorá añára noó dekí Rohingya koumor bútore, ehón mouka ibá ói aiccé de yían dahá zar. Hétolla bóli óre añára Ustad Háledor yó onorá attack nogoijjó, maroiya marer, moroiya morer. Edáhottí duñroiya duñrer, ham goróiya ham gorér. Ar edáhottí ki nam bóle hoó, taráttu kissú zurulot furon goríbolla, óito fare, baáre zimmadar asé de ínoré de asé bodoli todoliyoré ar hodún tulileyó tulit fare. Zaré tulibó tulók, onorá mana nogoríba. Beggún Arkanor hókdar, beggún ARSA hoóde íba Rohingya koumor amanot. Toi tará miliyoré zodi ham goré de óile, Moloi Sodullaré ARSA zimmadar zodi kemot banaiyé de óile, Moloi Sodulla zodi ki nam bóle hoó, 5 dunniyar bútore ek lomboror uggwá boinne de óile, toi Moloi Sodullaye zodi ki nam bóle hoó, baáre asé de activist ókkolore zimma diyé de óile kemor, onorá añáráttu kiyólla dórfora forer, onorá añáráttu kiyólla ferecani gora forer, sobur gora foribó to. Buzí faijjó né? Toi 8 bosór foijjonto onorá añára guzoriyoré honó ekkán Arkanor mamalaré hól gorí nofarí. Asé de manúic unúda baijja taijja mari féli, tari féli, aró ulla lorai di féli. Ehón tará uggwá goittó sar, mili zuli. Toi goríyoré tará uggwá mouka loké na bái. Toi tará ki goré, onorá añára saiyé na? Eçé bútore ki nam bóle hoó, doilla bodoilla, añára Amir sáfor bái zibá PhD digiri lor, Abu, Háfez Umor bóli hoór, baade añára Ustad Háled, añára Cék Burhán, toi tarár mamala hodún, añárar Amir sáf, iínor mamala hodún aníyoré zine zedún báiyain ókkole gurufe gurufe, tanatani, sulasuli, dór, iín ó báiyain, onorá añára pablik báiyain, Allar waste Rohingya koumoré ferecan nodiyó, na ettefaki nogoijjó, onorá nizam mari táko, bálai gorí nofaijjé buraiyó nogoijjó. Ar nak abas diyoré, mor abasoré uite attack goríbo, ítar abasoré íte attack goríbo, iín áñcibó, maincé áñcibó. Koumoré luksán nogoijjó, koumoré zeddúr faro eddúr bála goró, na ettefaki nogoijjó, ettalaffán nogoijjó. Buzí faijjó né? Ettalattú túle nogoijjó, murubbi fañs zon bací diyé, e murubbi fañs zon bací di hínor mazé óde óde gorónor íno córik asé. Ín mocarar sáte goijjé dé. Gorónor ín córik asé de yían añárar Amir sábe banai diyé de, ARSAr murubbi baár decót asé de, íntu duní zon aiccé no ni kemot? Moloi Sodulla loi ere uçó búrek goijjé no ni kemot? Yían onorá takid gorí soó na. Tó alhamdulillah, ódode tará yó baáre asé de ARSA zimmadar ókkol ódode fañssúa murubbi tulíbolla pawar lukca goijjé tó. Añáráttu endilla sábut asé tó. Tó tará yián goríyoré kumolla ekká faida aníbolla sar. Onorá de asé ki nam gorí Háfez Umaror mamalaré anor, Amir sábor mamalaré anor, Ustad Háletor mamalaré anor, utar mamala aníyoré afosor mazé ziín de asé propaganda gorór, Allar waste pablik hísabe mana gorír báiyain. Allar waste pablik hísabe mana gorír. Onorá meherbani goríyoré ettalaffán no goijjó. Incállah Rohingya koume hók faibó báiyain, Rohingya koume hók faibó, Rohingya koume hók faibó. Sobur goró, bordac goró.